Hai kawan serumpunku di Borneo dan di mana-mana saja. Hari ini jangkitan di Sabah agak slow sudah. Tapi ingat, jangan leka ya, teruskan patuhi SOP. Pesanan ringkas untuk semua. Oke, sekarang kita tidak bahas pasal jangkitan COVID-19. Hari ini kita bahas mengenai satu konspirasi yang cukup menakutkan. Konspirasi penyembahan syaitan. Surah Al-Baqarah ayat 30. Dan ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat, sesungguhnya aku ingin menjadikan seorang khalifah di muka bumi. Lalu para malaikat menjawab, adakah kamu ingin menjadikan di atas muka bumi ini orang-orang yang akan merosakkan bumi dan menumpahkan darah, sedangkan kami pula sentiasa bertasbih dengan memuji Engkau dan mensucikan Engkau? Sesungguhnya aku tahu apa yang kamu semua tidak tahu. Persoalannya, apakah perkara yang dimaksudkan oleh Allah yang tidak diketahui oleh para malaikat? Persoalan tersebut telah dijawab dalam ayat-ayat yang seterusnya, yaitu Allah telah mengajarkan kepada Nabi Adam nama-nama keseluruhannya. Setelah Nabi Adam mengetahui semua nama-nama tersebut, maka bersujudlah semua malaikat tanda penghormatan kepada manusia, kecuali iblis karena dia sombong dan merasakan bahwa manusia tetap akan melakukan kerosakan di muka bumi dan menumpahkan darah walaupun sudah diajarkan mengenai nama-nama oleh Tuhannya. Apakah yang dimaksudkan dengan nama-nama tersebut? Karena nama-nama itulah sebenarnya penyelesaian kepada setiap kerosakan dan pertumpahan darah yang sedang berlaku pada umat manusia di akhir zaman ini sebagaimana yang telah dijangka oleh para malaikat. Mari kita lihat sejarah ketamadunan manusia. Biar aku tunjukkan kepada kamu semua garis masa, yaitu zaman prasejarah yang sering diajarkan kepada kita. Mari kita lihat sejarah ketamadunan manusia. Kita sering menyangka sejarah ketamadunan manusia bermula dengan zaman batu. Kononnya manusia zaman dahulu tidak tahu apa-apa, malah tidak tahu bercakap, tidak ada bahasa, tetapi berkembang sedikit demi sedikit mencapai kemajuan dan akhirnya memasuki zaman modern di mana kita berada sekarang. Itulah sejarah yang dipercayai oleh arus perdana majoriti manusia. Tanyalah pada keseluruhan umat manusia di dunia. Apabila disebut zaman purba, mereka akan membayangkan orang yang tinggal di dalam gua. Tetapi lupakah kamu bahwa Ka'bah dan Masjid Al-Aqsa sebenarnya dibina oleh Nabi Adam sebagaimana yang telah diberitahu di dalam hadits Rasulullah? Dan ini menunjukkan bahwa manusia pertama sudah pandai membina bangunan. Adakah mereka tinggal di dalam gua seperti binatang? Malah Nabi Adam sudah pandai berkata-kata, berpakaian dan bertindak tanduk seperti manusia yang waras, sama seperti manusia yang wujud pada hari ini. Adakah Nabi Adam diturunkan dalam keadaan hina oleh Allah tanpa sebarang ilmu? Nabi Nuh pula sudah pandai membuat bahtera yang besar. Jadi adakah dengan ini dapat disimpulkan bahwa zaman batu tidak pernah wujud? Zaman gangsa tidak pernah wujud. Paleolitik hanya satu istilah. Maseolitik hanya satu dongeng. Tahukah kamu siapakah dalang di sebalik penipuan sejarah ini? Inilah salah seorang daripada dalang-dalangnya, Charles Darwin. Dan menjadi satu keperluan untuk kita mengenali sejarah kita. Al-Quran hanya menggunakan nama-nama para nabi sebagai ukuran masa dalam sejarah. Contohnya, 1. Di masa kerajaan Sulaiman, Baqarah 102. 2. Sesudah Musa, Baqarah 246. 3. Sesudah Nuh, Isra 17. Karena para nabi ini adalah wakil kaum mereka pada tempat, waktu dan ketamadunan yang tertentu. Inilah cara sebenar untuk mengkaji sejarah.
kajilah berdasarkan nabi-nabi yang telah diutuskan dan kamu akan paham bagaimana dan gila perkembangan ketamadunan kaum tersebut dan bagaimana ketamadunan mereka yang begitu canggih boleh hancur sekelip mata sehingga kita menyangka mereka berada di zaman batu. Telah berlalu aturan-aturan yang tetap sebelum kami, maka karena itu berjalanlah kamu di muka bumi dan perhatikan bagaimana kesudahan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah. Ali Imran 137. Mereka bukanlah orang gua yang hanya tahu makan dan tidur, tetapi mereka telah membina satu ketamadunan yang begitu hebat. Malah mungkin kecanggihan mereka lebih hebat daripada kita pada hari ini. Ilmu pengetahuan mereka begitu tinggi, sehingga mereka mampu mencerap bintang-bintang di langit. Tetapi karena kekufuran sebahagian daripada mereka kepada Allah, maka kehebatan ketamadunan mereka telah dihancurkan dalam masa satu malam sahaja, sehingga kita menyangka mereka ini adalah orang-orang zaman batu yang tidak pernah mencipta apa-apa. Begitulah bagaimana sejarah-sejarah berulang, tetapi amat sedikit yang mengambil pengajaran dan sejarah akan terus berjalan, sehinggalah ke peringkat akhir. Jangka masa dalam sejarah manusia ditanda mengikut nabi-nabi yang diutuskan dan apabila nabi yang terakhir telah diutuskan, maka ini juga bermakna sejarah sudah sampai ke fase terakhir. Fase ini adalah begitu penting bagi makhluk yang bernama iblis. Karena iblis sudah berjanji kepada Tuhannya sejak awal sejarah manusia lagi untuk membuktikan bahwa manusia adalah makhluk yang akan merosakkan bumi dan saling menumpahkan darah. Umat Nabi Muhammad boleh dibahagikan kepada 5 kategori. 1. Mengikut Rasulullah. Fase pertama bagi umat ini adalah ketika Nabi masih hidup. 2. Pada zaman ini kita dapat melihat umat Islam diperintah oleh 4 khulafa Rasyidin. 3. Kemudian datang pula zaman pemerintahan kerajaan yang menggigit. Menggigit di dalam hadis tersebut bermaksud mereka hanya menyerahkan kekuasaan kepada keturunan mereka. Kita dapat lihat pada fase ini, kerajaan Umayyah, Abbasiyah dan Utsmaniyah dengan menggunakan sistem monarki. 4. Zaman yang diperintah oleh pemerintah yang sombong dan bermaharajalela, itulah zaman kini. 5. Dunia akan kembali diperintah mengikut cara Nabi berasaskan syariat Islam. Setelah habis bercerita mengenai 5 fase tersebut, tiba-tiba Rasulullah diam dan diam tersebut bermaksud sejarah manusia sudah tamat. Rasulullah pernah mengingatkan umatnya yang hidup pada fase keempat ini akan kedatangan satu fitnah. Itulah fitnah yang paling besar dalam sejarah ketamadunan manusia. Itulah fitnah Al-Masih Ad-Dajjal. Dajjal tidak akan datang dalam fase kelima karena fase kelima kekuasaan telah berada di pihak orang-orang yang beriman. Dajjal juga tidak akan muncul selepas fase kelima karena selepas itu sejarah ketamadunan manusia sudah tamat. Hanya fase keempat saja peluang untuk iblis mengumpul pengikutnya seramai mungkin yang akan ke neraka dan fase itu adalah zaman yang kita berada di dalamnya sekarang sebelum munculnya Nabi Isa dan munculnya Imam Mahdi yang akan memindahkan kita ke fase yang kelima. Seterusnya, ini akan mengakhiri sejarah ketamadunan manusia dan mengalahkan usaha iblis di peringkat terakhir zaman manusia. Siri Perang Salib pada tahun 1099 adalah permulaan kepada dunia yang dikatakan modern ini. Ketika itu, Yerusalem telah jatuh ke tangan tentara salib. Pada 1118, sebuah kumpulan tentara yang bernama Knight Templar telah dibentuk bagi mengawal keadaan di Yerusalem dan juga telah mencipta satu sistem ekonomi sendiri. Tetapi sesuatu yang unik telah berlaku kepada kumpulan Knight Templar yang jarang kita dengar.
Kumpulan itu telah menemui harta yang tidak ternilai di bawah Masjid Al-Aqsa ketika itu berada di Yerusalem. Harta tersebut sebenarnya merupakan buku-buku sihir purba milik Bani Israel yang dirampas oleh Nabi Sulaiman. Baginda telah merampas semua buku sihir dan menyimpannya di dalam sebuah bilik rahasia di bawah Al-Aqsa. Knight Templar telah menemui bilik tersebut dan mempelajari simbol-simbol dan sihir-sihir Bani Israel. Sihir-sihir itu sangat hebat. Lantas mereka meninggalkan agama Kristen dan mengamalkan upacara penyembahan iblis. Mereka dapat berhubung dengan Al-Masih Ad-Dajjal yang sedang dikurung sebelum kelahiran Nabi Muhammad lagi. Dajjal menjanjikan mereka kekuasaan, kekayaan dan segala macam kenikmatan yang tiada tandingnya. Sebagai balasan, para penyembah iblis ini perlu bekerja untuk Dajjal dalam melaksanakan semua konspirasi agungnya. Termasuklah membina Haikal Sulaiman sebagai istana tempat Dajjal akan memerintah dunia apabila dilepaskan nanti. Dan mereka mengikut apa yang telah dibacakan oleh syaitan-syaitan di zaman kerajaan Nabi Sulaiman. Dan bukanlah Nabi Sulaiman itu kafir, tetapi syaitan-syaitan itulah yang kafir. Mereka mengajarkan sihir kepada manusia dan apa yang diturunkan kepada dua malaikat Harut dan Marut di negeri Babil. Al-Baqarah 102. Tetapi Yerusalem berjaya dirampas oleh tentara Islam kembali, dan mereka telah dihalau dan terpaksa lari balik ke Eropa. Lantas mereka membina kekuatan di Eropa. Menyadari akan hal ini, raja-raja telah mengharamkan Knight Templar. Amalan sihir mereka terbongkar. Hampir semua ahli ditangkap, dibunuh dan dibakar hidup-hidup. Tetapi kita diajar di dalam sejarah kononya mereka yang ditangkap itu adalah para saintis yang tidak sehaluan dengan pihak gereja di zaman kegelapan Eropa. Namun sebahagian kecil daripada mereka telah terselamat. Pergerakan mereka disusun semula dan ditukar nama menjadi Freemason. Seterusnya, Freemason menjalankan konspirasi menjatuhkan semua raja-raja Eropa dan pihak-pihak gereja melalui revolusi. Demi menutup semua konspirasi jahat mereka, mereka telah memperkenalkan Renaissance dalam sejarah. Maka dengan itu, segala perancangan jahat mereka dilihat mulia dalam lipatan sejarah. Tertipulah seluruh bangsa Eropa. Sedang mereka diperintah oleh para penyembah syaitan. Setelah mereka menguasai Eropa, mereka memperluaskan kuasa mereka ke seluruh dunia. Bermulalah era penjajahan. Akhirnya mereka berjaya menguasai Yerusalem semula. Haikal Sulaiman mesti didirikan untuk ketua mereka, yaitu Dajjal. Langkah pertama, orang-orang Yahudi mesti ditindas supaya mereka dalam keadaan terdesak. Holocaust pun dirancang dan dilaksanakan. Setelah Yahudi berada dalam keadaan terdesak, mereka memperkenalkan ajaran Zionis kepada Yahudi, kononnya untuk menyelamatkan Yahudi. Orang Yahudi dihasut untuk membina sebuah negara di Palestina bagi mengelakkan mereka ditindas. Mereka juga dihasut supaya membina Haikal Sulaiman. Walhal, di dalam Talmud sendiri terdapat larangan kepada mereka daripada membina sebuah negara sendiri. Orang Yahudi telah dijadikan kambing hitam bagi menubuhkan Haikal Sulaiman untuk menyambut kedatangan semula Dajjal. Pertubuhan Zionis telah dicipta oleh para penyembah syaitan untuk menipu seluruh kaum Yahudi yang ditindas oleh mereka sendiri. Setelah seluruh dunia dikuasai mereka, Perang Dunia Pertama dan Perang Dunia Kedua dirancang dan dilaksanakan. Watak PBB dicipta kononnya menjadi penyelamat. Kemudian Perang Dingin pula dirancang dan watak Amerika pula diperkenalkan sebagai penyelamat. Nazi, Blok Soviet, Fasis,
komunis dan lain-lain dicipta oleh para tentara Dajjal untuk mereka pamerkan Amerika sebagai penyelamat dunia. Mereka juga ingin memanipulasi sejarah, kononnya merekalah pembawa keamanan kepada dunia selepas menamatkan Perang Dunia mengalahkan Nazi dan Soviet, ciptaan mereka sendiri. Ramai pengkaji konspirasi antikris telah buktikan bahwa Perang Dunia dan Perang Dingin hanyalah lakonan semata-mata. Pemimpin pakatan bersekutu, pemimpin aliran fasis dan pemimpin aliran Soviet tidak pernah bergaduh. Hanya tentara-tentara mereka dijadikan korban untuk menjayakan konspirasi agung Al-Masih Dajjal. Apabila raksasa Soviet sudah dipadam, raksasa baru harus dicipta. Oleh itu, peristiwa tanggal 11 September telah dirancang. Banyak penyiasat persendirian juga telah menunjukkan bahwa peristiwa tanggal 11 September adalah kerja Amerika sendiri. Osama bin Laden pula tidak pernah wujud. Dia sebenarnya adalah seorang agen CIA yang bernama Tim Osama. Al-Qaeda juga tidak pernah wujud. Seorang wartawan British telah mendedahkan bahwa rakyat Afghanistan sebelum ini tidak pernah mendengar nama Osama dan juga Al-Qaeda. Kedua-dua nama tersebut adalah dongeng Amerika. Turut menjayakan nama tersebut adalah Al Jazeera yang disahkan mempunyai hubungan sulit dengan kerajaan Amerika demi menjayakan propaganda perang anti pengganas. Yang wujud hanyalah Taliban sahaja. Al Jazeera lah puncak kita semua mempercayai bahwa Al-Qaeda dan Osama itu betul-betul wujud. Konspirasi Dajjal hampir sampai ke kemucaknya. Mereka hanya menunggu keruntuhan Al-Aqsa untuk mendirikan Haikal Sulaiman yang tidak pernah wujud itu untuk menyambut kedatangan semula Dajjal. Selepas serangan tanggal 11 September, Amerika telah membina pangkalan tentaranya di 10 buah negara sekitar Israel untuk menjaga bakal pusat pemerintahan Dajjal kelak. Setelah Afghanistan hancur, watak Saddam, Syiah Iran dan Hizbullah pula dinaikkan sehingga sekarang. Siapa tidak tahu bahwa Saddam Hussein adalah ahli 33 degree Freemason. Iran pula kononnya menjadi penantang Amerika, sedangkan Iran sendiri mempunyai hubungan sulit dengan Amerika ketika Amerika menyerang Afghanistan dan Irak. Israel pula berpura-pura berperang dengan Hizbullah pada tahun 2008 kemudian berpura-pura kalah. Hakikat yang menjadi korban dalam peperangan palsu tersebut hanyalah rakyat Sunni Lebanon dan pelarian Palestina. Allah berfirman dalam surah Al-Maidah ayat 51, "Jangan kamu ambil Yahudi dan Nasrani, Kristian, sebagai teman rapat dan sekutu." Persoalannya, adakah Allah bercakap mengenai semua Yahudi dan semua Kristian? Al-Quran sebenarnya telah menjawab persoalan ini. Terdapat banyak ayat Al-Quran yang membenarkan umat Islam mewujudkan persaudaraan dengan Yahudi dan Kristian. Malah lelaki Islam boleh berkawin dengan perempuan Kristian. Ya, Al-Quran membenarkannya dan secara jelasnya, ayat Al-Quran yang dibacakan tadi bercakap mengenai segelintir Yahudi dan Kristian tetapi bukan semua orang Yahudi dan Kristian. Jika begitu golongan Yahudi dan Kristian yang manakah yang dimaksudkan? Yang mana umat Islam dilarang daripada meneruskan hubungan persahabatan dan untuk menjadi sekutu mereka? Jawabannya terdapat dalam sambungan ayat Al-Quran tadi. Jangan jadikan orang Yahudi dan Kristian sebagai rakan atau sekutu, yang mana mereka itu adalah rakan dan sekutu sesama mereka. Yahudi dan Kristian memang tidak pernah berkawan sesama mereka pun. Tidak pernah dalam sejarah. Malah orang Kristian tuduh orang Yahudi melakukan jenayah yang paling besar, yakni membunuh Tuhan. Itu adalah jenayah terbesar, membunuh Tuhan. Mereka, orang Yahudi, menyalib Tuhan, orang Kristian
maka kesannya telah selalu timbul kemarahan, kebencian dan permusuhan di antara orang Kristen dan Yahudi. Jadi ayat aluran ini telah membongkarkan sesuatu pada 1400 tahun dahulu di padang pasir Arab. Ayat Al-Quran ini telah meramalkan bahwa akan datang suatu hari nanti dalam sejarah yang akan menyaksikan sesuatu yang aneh, membingungkan, pelik, misteri dan menjadi tanda tanya di atas tuduhan di antara orang Kristen dan Yahudi di atas kewujudan jalinan persahabatan dan pakatan Kristen Yahudi. Bayangkan, 1400 tahun dahulu Allah telah berfirman bahwa ini akan berlaku. Dan apabila ia berlaku, kamu perlu berhati-hati karena jika kamu membenarkan diri kamu untuk terus menjalinkan hubungan persahabatan dengan mereka, keislaman kamu akan hilang. Sudah wujud kapakatan ini? Ya, sudah wujud. Ketika kita sedang minum teh tarik dan berborak-borak, tanpa kita sadari sebuah perikatan yang misteri antara Yahudi Kristen telah muncul di Eropa. Semasa kita sedang belajar ekonomi dan politik di universitas, tanpa kita sadari satu pakatan yang misteri di antara Yahudi dan Kristen telah muncul. Tamadun Barat modern. Sekarang kamu telah paham bahwa Yahudi dan Kristen tidak pernah bergabung pun dalam sejarah. Tetapi apa yang berlaku hari ini adalah begitu pelik sekali. Dan kamu tahu kenapa? Karena hakikat, mereka bukanlah Yahudi dan mereka juga bukanlah Kristen. Mereka adalah para penyembah syaitan, pengamal sihir-sihir kuno yang dijumpai dari peninggalan Bani Israel. Orang-orang yang beriman berperang di jalan Allah, dan orang-orang kafir berperang di jalan takhut. Maka oleh itu, perangilah kawan-kawan syaitan itu karena tipu daya konspirasi. Syaitan itu adalah lemah. Al-Quran Surah An-Nisa 76. Mari berpikir dan coba dapatkan jawabannya.